Ur vamm a zo en ospital bet an eil krouadur dezhi. Kaset eo Ifig da ober anaoudegezh gant e vreur bihan. O, emezañ d'e vamm, emañ zo ridellet tout. Naturel eo, a respontas ar vamm. Ha perak 'ta n'eus ket muioc'h a vlev? Naturel eo ivez, ha perak? E n'eus dan ebet en e c'henoù. Naturel eo. Eo, mamm, 'meus aon ez eus bet roet unan kozh dit. Bon, setu. Komzet hon eus diwar-benn e Grosmor 'baoe ur prantadig bremañ. Ha lâret eo bet ur bern traoù diwar he fenn gant Bob pe Goulc'han. Met ivez diwar-benn ar webdog aze graet gant Tess. Ha neuze, trugarez d'ar webdog ha da Naig Grosmor evel-just, ez eus ul liamm ouzhpenn etre ar re yaouank hag ar bed gwechall, bet hon tudoù-kozh, enfin gwrizioù 'benn ar fin quoi. Ha n'em eus ket bet ar chañs, siwazh, d'anaout anezhi pe da gaozeal ganti. Met hervez pezh 'm eus klevet pe lennet diwar he fenn e vije bet eürus gant al lec'hienn-mañ peogwir e oa an eskemm gant ar re yaouankoc'h da lâret an treuzkas quoi, un dra a-bouez eviti. Ha met plijet vije bet Naig gant un dra all c'hoazh hag aze e krog da vat an istor bihan fell din da gontañ deoc'h hirie. Ul liamm all a zo etre Naig Rozmor hag ar rumaj o tont war he lerc'h. Chañs hon eus bet peogwir ez eo bet digaset d'ar CRBC dielloù zo Naig gant sikour Estelle Boudier-Champeau, un doktoradez er CRBC. Hag o studiañ e oa ar Johniged abalamour da se n'eus bet tro d'ar anaoudegezh gant unan deus mibien Naig, Ronan, ar Bidourig. Ha neuze, a-trugarez dezhi da Ronan Calvé un tammig, ez eo bet roet d'ar CRBC dielloù Naig e miz Gwengolo 2015. E-kreiz an traoù. Diskouez a ran deoc'h amañ fotoioù tennet d'an deiz m'eo bet kemeret an dielloù. Neuze e ti e ti Naig e Rosko aze. Ha Ronan, mab mab Naig a zo er foñs là gant an t-shirt glas. Gwelet e vez splann war war ar skeudennoù aze e oa ezhomm bras da renkañ an dielloù evit lâret ar wirionez e oant kemmesket penn-da-benn. Ur sapre labour a oa deoc'h d'ar c'houlz-se. Neuze kentañ tra d'ober a oa rummañ kempenn anezhe ha war-lerc'h ez eo bet graet ur renabl resis deus pep diell a oa quoi, peus c'hoant. Ha tu zo da bellgargañ ar roll-se quoi, roll an dielloù war lec'hienn ar CRBC m'ho peus c'hoant da deurel ur sell war an traoù. Ha dav oa d'ober al labour-se peogwir ma'z eo bet roet an dielloù d'ar CRBC e oa evit mirout anezhe, lakaat anezhe goudor, met ivez evit lakaat anezhe war wel quoi. Ne servijo da netra ma chomont koachet e foñs ur sal. Ya, ne servijo da netra neuze evit tizhout ar pal-mañ e oa ret ober al labour kempenn se ha memestra al labour-se n'eus padet ur prantad hir a oa un nebeud mizioù memestra met ul labour plijus e oa d'ober peogwir em eus dijolet ur bern traoù Diwarnezhi neuze. Hag er fin tout ez eus 16 boestad. Met bon, mat eo lâret ez eus boestoù, met gwelloc'h eo lâret petra zo e-barzh ha petra c'hellomp ober gant an danvez-se quoi. Neuze bezit disoursi n'on ket vont da lenn deoc'h roll resis an dielloù evel-just, met un nebeud skouerioù 'm eus c'hoant da diskouez deoc'h memes tra quoi. Alors, er voest gentañ ez eus ar pennadoù kazetennoù. Alors, bez' ez eus pennadoù diwar-benn an holl sujedoù. Hein. Memes tra ez eus un teuliad resis hag a zo dedennus-kenañ, da'm soñj da nebeutañ. Bez' ez eus ur bern pennadoù diwar-benn e buhez, da lâret eo pennadoù a gomz deus e buhez a-bezh evel-just. Met ivez pennadoù a gomz lakaomp a gomz deus digoradur skol Diwan ma oa bet pedet Naig da skouer. Hag dre studiañ pizh ar rummad-mañ ez eus tu da nout gwelloc'h e buhez. Hag ivez pezh a sache he evezh kwa. Dre-se e c'hellomp intent donoc'h ar pezh 'neus levezonet, marteze, e oberennoù hag e soñjoù. Al lizhiri e-leizh a zo ivez. Hag aze 'm eus lakaet ur skouerenn voutik-tout, ur skeudenn un tammig drol amañ, mais bon, gwelet e vez mat memestra. Hag bon, al lizher-mañ zo bet skrivet gant ur plac'hig hag a oa en ur skol Diwan. Hag homañ 'lar mersi da Naig peogwir en deus roet Naig e aotre evit ma vefe c'hoariet ar pezh-c'hoari Armestr gant ar vugale. Hag un teuliad a-bezh a zo gant lizhiri ar vugale aze, donc moutige met interesant eo ivez evit gwelout peseurt liamm a oa etre Naig hag ar re yaouankoc'h quoi. Lizhiri all a zo evel-just zo skrivet gant tud deuet ar re-mañ. Hag ur bern traoù zo moaien d'ober gante evel-just, met ijinomp en dije c'hoant un den bennaket da gompren gwelloc'h ar bed lennegel, kulturel lakaomp, da c'houlz Naig Rozmor pe tro-dro Naig Rozmor. Neuze ezhomm eno da anaout an darempredoù er bed-se. Gant al lizhiri a zo e-barzh ar voest niverenn 2 e vo moaien d'en ober peogwir pa vo lennet anezhi e ouio piv a skriv da biv ma peus c'hoant. Da skouer e ouio ez eo liammet Naig Rozmor gant Goulc'han Kervella, bon, n'eo ket ur souezhadenn, pe gant Yann-Ber Piriou, pe gant Francis Favreau, hag all, hag all, hag all, quoi. Setu. Un dra all a zo gwall plijus da lenn, plijus da welout, an dornskridoù hag ur bern a zo. Hag evit oberennoù zo ez eus teir skouerenn disheñvel. Hag en ur geñveriañ anezhe e vo adkavet m'ho peus c'hoant pep stad krouidigezh an oberenn quoi. Hag istor an oberenn a-benn ar fin. Neuze gwelet e vez penaos e skrive Naig quoi. Se gavan interesant keñver al lennegezh quoi. Keñver Naig ivez. Da skouer evit Armest em eus kavet teir skouerenn disheñvel, bon, lakaet em eus div amañ. Hag an aotre em eus bet digas ganin, bon, ar skouerenn zo just aze. Skouerenn kentañ ar mestr, tro po m'ho peus c'hoant da deurel ur sell goude, setu evit gwelout an dra-se, gavan enfin, interesant eo peogwir e oa ur pezh-c'hoari tost dic'halon quoi, neuze n'eo ket forzh penaos dornskrid quoi a-benn ar fin. Just ur goulenn aze, da gentañ 'noa skrivet e galleg? Ya, alors, lâr da wirionez n'eus ket soñj deus pep tra peogwir n'eus ket sellet ouzh an tra boe meur a vloavezh bremañ, met ya, bez zo galleg ha brezhoneg. N'eus ket soñj ken m'eo skrivet e penn-kentañ tout e galleg, met non, da'm soñj ez eo brezhoneg gant tammoù e galleg quoi. Gouzout a ran evit Jonniged an Hilda, ar Jonniged quoi. Oa bet e skrivet ganti e brezhoneg ur unan bennak Jean Pecha Prijant da neus lakaet e galleg ar pezh c'hoari setu. Ma vije hi c'hoaz penaos skrivet e galleg ar pezh-se vije bet ket dizoun da lakaat unan all d'ober quoi. Setu pelec'h eo an bet. Setu un nebeud fotoioù a zo ivez en dielloù. Hag homañ a zo plijus da'm soñj, peogwir e vez gwelet Naig treuzwisket brav aze, ha santet e vez da vat e vev an traoù quoi. Ha piv zo ganti? Piv zo ganti? Ha pa 'z p'edon yaouank e plije din c'hoari perchoù ar re gozh ha bremañ klask an ober ar c'hontrol met diaesoc'h eo. Ni oa dimezet meur a dro war al leurenn, te zo bet dimezet ganti ivez, Bob? An Doue gant diaoul quoi. War-lerc'h ez eus unan all. Ur foto deus Sacré Tanguy Bihan, ma ne fazian ket, hein, aze gant Goulc'han adarre, setu. Hag gant ar fotoioù e teu an tud da vezañ bev adarre, m'ho peus c'hoant d'advevañ un tammig, quoi. Ha me gav din ez eo un a-bouez, ez eo, ya, un dra a-bouez, derc'hel soñj deus an dra-mañ, quoi. An dud pe an testennoù a c'hell bezañ studiet ganeomp, n'eo ket un danvez marv, quoi. Gant frouezh ar vuhez eo, surtout gant ar pezhioù-c'hoari evel-just, met gant ar skeudennoù e vez santet, e vez gwelet an dra-mañ, quoi. Evit klozañ ar gaoz e feront ya da lârout n'eo ket an dielloù, n'eo ket dielloù Negozmor un danvez marv, miret e-barzh boestoù, koachet e foñs ur sal en deñvalijenn er CRBC. Hag evit ma chomfe bev an danvez prizus-se e vo dav dimp reiñ dezhe ur vuhez nevez, m'ho peus c'hoant. Neuze ur bern labour zo d'ober. Gwell a ran ez eus studierien all e-barzh ar sal, em zo deus ouzhoc'h, m'ho peus c'hoant da genderc'hel war hent an enklask. Deuit holl, hein, d'ar CRBC evit dijoleiñ an teñzor-se, hein, unan deus teñzorioù al levraoueg. Hag ivez marse evit dijoleiñ gant ur sell nevez Naig neuze. Merci deoc'h. Echu an traoù. Bon, ben, neuze kalon.